Mae'n hwyr rwan. Officially. 11 dodd o, a mae'n bedwar munud wedi wan. Oh, fuck me. Be os dio'm yn troi fyny? Oh my god, be os di yn troi fyny? O, oh, sori, mae'n rhywun eistedd fyna. Mae o just, mae'n rhedeg bach yn hwyr. Mae o'n dod o, mae ar ei ffordd. Dim gwrando. Oh my god. Be os yna rhywbeth di digwydd iddo fo ar y ffordd? Dwi'n ista fama yn contio'r boi, ac ella bod o 'di crasio'i gar yn rwla, neu 'di stopio helpu rhyw hen ddynas, neu... Sori fi'n hwyr. Nath e fach chwydu dros ffrog fi literally fel o'n i'n camu mas trwy'r drws. Ugh. O, bechod. O'dd hi'n iawn wedyn? Wel o'dd 'i dal yn crio. Yn crio swn i hefyd, swn i'n gorfod treulio'r diwrnod 'da mam Llinos. Lle ma' Llinos? Mae'n dod â Gwen a gweddill y bridesmaids. Drych pa mor cute oedd Efa bore 'ma. O, ciwt. God, I'm boring. Lle mae Huw? O'n i'n meddwl bod o'n cael lifft efo chdi. Mi nath e, a fyny tŷ bach. Oi. Paid â gweud bod fi 'di sôn. Fi'n credu bod e a Sian 'di cwmpo mas 'to neithwr. O ie. Na, go iawn tro hyn. Pam? Wel, pan nesh i bigo fe lan, o'dd e'n edrych yn debyg bod e 'di bod yn cysgu ar y soffa. Hi Huw! Ladies. Siwt neis. Ti'n edrych fel James Bond off Wish. O, ma'r ffrog 'na'n neis arnot ti 'fyd. Real statement piece. Os daw'r statement yw bod ti 'di rhoi lan. O, diolch. Oh my God, nes ti'n ngofio gofyn. Lle mae plus one ti? Pwy yw'r dyn lwcus? Shit ie. Pwy nes ti ddewis yn diwedd? Sbia. O, dwi mor hapus dros chi. Da chi wedi dechrau meddwl am ddyddiad? Ta? Yr ha nesa, oedden ni'n feddwl, dwi ar fin gyrru save the date, ac actually, newydd feddwl. Uh-oh. Rwan bo' chdi a Dan ddim efo'ch gilydd ddim mwy, ti'm angen plus one na? Ouch. Ti dros y break-up rwan, dwyt? Um, Ma' 'na be'? Dau fis 'di bod ers i chi dorri fyny. 6 wsos a hanner actually. Bitch. I mean, mae o fyny chdi dydi, rili. Ond dwi'm isio chdi ffeindio jyst rywun, nagoes? Wel, ma' 'na flwyddyn tan y brodas, does? Rhaid i ffeindio rywun erbyn hynna, bydda? O's ots bod ti heb ffindo rhywun? Bydde fe ddim yn haws i ti jyst fynd ar dy hunan ar y pwynt 'ma? Wel bysa, sa lot ffycin haws, Beth. Ond ti'n gwybod sut ma Gwen, bitch. Smug. Plus, nes dim gweld ei gwyneb hi, oce? O'dd hi obviously ddim yn meddwl swn i'n gallu ffindio rywun, so allai'm roid y pleser iddi o fod yn iawn. Plîs ga i fethu dressing gown chdi? Ti'n cymryd y piss weithiau. Goh, ma' boobs chdi dal yn massive yndi? Beth bo' Llinos wrth 'i bodd. Teimlo fel buwch. Fi actually'n deall shwt ti'n teimlo nawr. Ma' cefn fi'n lladd a ma' bras fi mor ddrud. Ma' bras yn rili drud. Ma' nhw. Ma'n ridiculous. Ni'n mynd rownd a rownd mewn cylchoedd nawr, Siân. Galla i ddim cael y sgwrs 'ma 'to. Na'i siarad ti wedyn. Ladies, be ni'n siarad am? Tits, Beth. Nice! Just in time de. Su' ma' Siân? Oh yeah, amazing, good, class. Shwt ma' yym oh yeah, sneb 'da ti oes e? Huw, paid â bod yn prick. Mae gen Cadi dri date wythnos yma, as it goes. Oh yeah, hence yr thing. Oh. Oh shit. Dal yn gweld e'n weird bod ti'n mynd i'r un man gyda'r tri ohonyn nhw, by the way. So fe'n weird. Fe'n eitha call, actually. Approach scientific. So mynd i'r un lle 'da'r tri ohonyn nhw, yr unig variable fydd y dynion. A wedyn fydd ni'n gallu neud penderfyniad unbiased. Waw. Ti'n cofio pan o'n i arfer aros mas am 4am yn yfed a siarad am bethe... hwyl? I miss that, Beth. Ie. A fi. Ti'n gwybod allet ti jyst ddod i'r briodas heb plus one? Bydd Huw a fi 'na. Mm. A Siân. A Siân. O, mae'n rhy hwyr i newid pethau 'wan, dydi? Plus, fydden nhw wedi talu am berson extra, byddan? Ie, ti'n gwybod yn iawn bod 'i thad hi'n loaded. As if bod un pryd arall mynd i wneud waniaeth i teulu sy'n neud weekly food shop nhw'n Waitrose. Reit, ti'n hango mas ti fi o Efa hynna? Fel arfer yn cysgu am few hours ar ôl feed naw o gloch i. Ni'n rhoi ffilm lan. Siwr bod potel o fodca yn cefn cwpwrdd yn rhywle. Dylse ti bod yn yfed gyda'r... Um... Alla i wneud pump and dump yw, achos bod fi'n fam cyfrifol. O, dwlen ni wario amser gyda ti a bab ti genuinely nawr, yn enwedig os ti'n mynd i cael mas dy dits. Ond so well i fi mynd adre. Ti moyn siarad am y peth? O, oh, hei, com, mae Efa'n treul galw arno ti. Mae'n gweud, hei, mam, mynd i'r fusnes. Weird, siwr nath i clywed. Smart kid, very advanced. Di hwnna'n edrych yn iawn, ta be? O, oh, cards, ti'n edrych yn stunning. Licio'r boots. Ie, yeah, chwarae teg. Y ffrog na'n lyflu. Dyna'r compliment gorau ti rioed i reid i fi. Be ti'n mynd i wneud â gwallt ti? A gwyneb ti? A personoliaeth ti? Paid â gwrando arno fe, a paid â bod yn nervous, okay? Just bydd yn ti dy hun, they're gonna love you. A cofio, fel oedd mam gi wastad yn gweud 'tho fi, dim anal ar y date cynta. Huw? Waw. Turn pwy sy heno de? Diolch. So, pa fath o bethau ti'n licio wneud? Dwi'n licio gwylio ffilms. Oh, oce. Mynd am dro ar y mynyddoedd. Oh, oce. Be ti'n licio wneud? Dwi'n licio gwylio ffilms hefyd. A dwi'n licio mynd i nofio. Weithiau. A Beth yw usual type ti? Be ti'n licio mewn dyn? Dwi'n licio rhywun sy'n funny, ac yn ffeind, ac yn romantic. Ac ella Dwi'n licio traed. Be da? Be ddweud di? Sorry. Dwi'n really licio traed. O, ie. O'n i'n meddwl na dyna i dda. Swn i wrth y modd yn rhoi foot rub i ti. Bet bod gen ti draed neis yn does? Dwi'n rhaid i meddwl amdano peth, i fod yn onest. Bechod bod ti'n gwisgo boots. Diolch byth bod fi'n gwisgo boots. So ti'n licio fi'n rwbio traed ti? Fucking hell na. Sgyn ti blant? Na. Fedra i'm edrych ar ôl fy hun, heb sôn am edrych ar ôl plentyn. Ydy hwn yn... Bwyd fama neis ni? Ai. Mae'r decor yn eitha cool fyd, ri. Ne. Faint o weithiau mae hwn yn mynd i sbio ar tits fi? So, lle ti'n gweithio nesa? Ydy actually meddwl bod fi'n gallu gweld o'n sbio? Wel, da ni wedi cael contract eitha mawr efo'r cyngor wsos dwytha. Swnio ddiddorol? Yndi. Hynna siŵr o gadw ni'n brysur am bach, swn i'n meddwl. Pob job efo'i ups and downs, dydi. Ond o leia ma'n talu. Iawn da. Sori ddeitha chdi de, ond... Please, paid. Oh, come on, un arall. OK, go on ta. Mae lipstick na'n stunning arna ti. Oh my God. O, ti'n meddwl? Yeah. Really suitio ti. Diolch. Fi wedi cael noson really da da ti heno. Ti mor lyfli. Oh my God. Oh my God. Nice. Dwi'n gwybod. Beth ddigwyddodd wedyn? Wel, Sorry. Hiya, ti'n iawn? Ie, yeah, fi'n fine. Sut oedd gwaith? Mam fo ella? O, oh, fi methu ti gymaint. Methu aros i weld ti. OK, definitely dim mam fo. Ti mor lyfli. O be, so mae'n jyst yn galw pawb lyfli, yndi? Wel, na gadw'r gwely'n gynnes i ti. Jesus Christ. Oh, sorry. Iesu Grist. Capel Cymraeg. Oedd 'da fe gariad? Gwaith. Wel, gobeithio nawn ni gadw'r gwely'n gynnes i ti. Be, ffwc? Ie, yeah, na i adael ti wybod. Caru ti. Be ffwc sy'n mynd ymlaen? Sorry, beth sy'n mynd ymlaen? Da be? O, efo'r bastard cheesecake. Be ti'n feddwl? O, gyda hwn? Ia, hwn. Sorry, o'n i'n meddwl nes i ddweud yn bio fi. Reit, Mae fi a'r missus yn edrych am drydydd person i ymuno 'da ni am bach o hwyl. Oh my God. You up for it? Oh, Christ, Cadi. Shwt o'n de? Huw! Obviously nes i'm neud dim byd efo nhw. Oh, boring. Cau dy geg, Loser. twat, Prude. asshole. Guys, bach o barch. Ni mewn capel, for fuck's sakes. Os da ddim polygamy Pete yw e, wedyn pwy sydd yn dod? Just... Breathe in. Yeah. Sorry. Oh, wow. Hei, Gered. Sori bod fi'n hwyr, o'n i'n methu ffindio te i fi. Na chdi methu ffindio brwsh danadd chdi chwaith, na? Guys, dyma Carwyn. Hiya, Carwyn. Beth dwi. Hiya. Huw, really, really neis gwrdd â ti. Mae Cadi wedi bod yn siarad amdano ti trwy'r bore. Dim ond pethau da gobeithio. Mae'n da! Ei, cymeriad. Lygo'r te. Oh, diolch. Ei, ges i absolute bargain hefyd. Really? Gwranda, o'na neb arall ar gael, oce? Okay? Ac o'n i'n mynd yn desperate. O, oh, mae'n cychwyn. Really licio'r sgidiau gyda llaw. Oh, for fuck.